Yuk, assalamualaikum. Kali ini saya akan unboxing HP jadul, HP flagship jadul tahun sekitar 2010 mungkin ya, yaitu Sony Ericsson Aspen M1. Itu OS-nya masih Windows Mobile. Oke, kita langsung saja unboxing. Oh ya, saya beli ini di marketplace, dapat flash sale dengan seharga 150.000. Yang tadinya harga pas launchingnya ini mungkin antara sekitar 2 atau 3 jutaan. Oke, kita langsung saja unboxing. Oke, sudah saya buka plastiknya. Oke, kita langsung saja buka. Di awal ada kartu garansi, kemudian ada HP-nya sendiri, kita singkirin dulu. Kemudian ada baterainya di sini 1500 mAh, lumayan. Kemudian ada di sini kabel chargernya, masih micro USB. Oke, masih micro USB. Kemudian ada earphone original Sony, lumayan. Kemudian ada lagi kepala charger 5 ampere 5 volt 1 ampere. Oke. Terus kemudian ada di buku-bukunya, buku petunjuk. Oke, kita simpan saja. Oke, sudah habis, cuma segitu isinya. Kita lihat HP-nya sendiri. Oke, masih baru, bodinya pun masih plastik, tidak ada yang metal. Frame-nya juga plastik. Untuk keyboardnya lumayan empuk ya, lumayan lah dijadikan HP kedua, HP cadangan, daripada beli yang HP center. Lebih baik beli HP seperti ini untuk cadangan. Oke, untuk kita coba HP-nya nanti ada di video selanjutnya. Oke, jangan lupa like dan subscribe channel saya untuk mendapatkan info-info terbaru. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.